borok time, ekta time khaikhe pass. Tabuk pass khe borok. Tobe o boundary wall omo thik khe khaidi. Sabo. এদিকে তো খোলা না, কোনো সিকিউরিটি নাই। এইরকম বাউন্ডারি, এরকম যদি না থাকে, কি কয়, বারান্দা যদি না, tam tam khaijaknai, tam white wash nai. White wash nai sa oro. EM PWD bai oro chini North Zonal ni PWD ni samung tei Tribal Welfare Education ni juda juda adong rok bai malainani phaidi, omono rest house no bo chwng nukha, chini Tipra rest house. Omo to khub behal ekta obostha o tongo, aswk prime ekta location o oro furniture rok jeba paijak kha, kath ni furniture wng mankha mung oro chwng nukha, oro steel ni furniture rok paijak kha, jeba oro tiles saka o rod rok tonikha, omo to chaya. Ebong oroni jara songslishto chini engineer rokno chwng sao, ei dhoroner carelessness kuno samung ta khaidi. Now you have to be very strict. Hai khe samung kintu chini administration omono chwng goseglak, will take action. Chwng jothesto bokno warning rwkha tini hai khe, do the work, be friendly with us. Chwngno khogwi kuno kam khlaina chesta ta khaidi, chwng tongo norok bai. Kintu ahai khlai oro tiles saka o rod berawi tiles nosto khlai gunai, ulo ta waisa tiles ni bagwi rang san gunai, abo kintu chwng khlai glak khe. Oro tini 2016 ni simi samung kaisa choli tongo, prai 5-6 bosor jaga tini EM PWD hisab khaikha, prai 900 din wngwi thangkha samung tak bo paiya kho. Bwtwi samung tak nailina thanglai tongmani chwng. Ebong nai norok bo tongnai chini logi, chwng nainai hai khe. We'll come back again. Ebong omo borok sao June, July o ses wngnani. Ekta VIP room, swtwima nok thik kwrwi, furniture thik kwrwi. Bo VIP ni tonnai, mane chini VIP rok ki o dangmai bornai abo de chong borok. Kheto o ha bai solai tongnai bo VIP de tongphainai oro phaiwi. Ha? Elakani borok bo norok tei kisa strict wngdi, chwngno report rwdi hai khe. Chwng nai omono thik ma khainai. Public.